Кӕцыфӕнды ӕхсӕнады дӕр дзырд искӕцы номдзыд адӕймагыл куы фӕцӕуы, уӕд адӕм фӕцымыдис кӕнынц, кӕм кусы, ахуыргонд у ӕви нӕ, бацымыдис сӕ кӕны йӕ исад. Уыцы зындгонд адӕм цардӕй куы аивгъуыйынц, уӕд сӕ фылдӕрӕн сӕ ном дӕр ничиуал ӕрхъуыды кӕны. Фӕлӕ Хуссар Ирыстоны уавӕр бынтон ӕндӕр у. Нӕ адӕмы зындгонд гоймӕгтӕ ӕмӕ дуджы хъайтартӕ сты нӕуӕдзӕм азтӕй суанг 2008 азмӕ хӕстон фӕлтӕр. Уыдонӕй бирӕтӕ удгасдӕр нал сты, сӕ царды бӕллиццаг фӕндтӕ сын Гуырдзыстон аскъуыдта. Нӕ ныууагътой сӕ кӕстӕртӕн сӕ фӕстӕ хӕдзӕрттӕ ӕмӕ машинӕтӕ, фӕлӕ ныууагътой нӕ адӕмы зӕрдӕты стыр фӕд. Уымӕн ӕмӕ бахъахъхъӕдтой сӕ адӕмы цард ӕмӕ бахъахъхъӕдтой фидӕны фӕлтӕртӕн сӕ бӕстӕ. Хуссар Ирыстон абон нымад паддзахад кӕй фӕрцы у, уыдонӕй иу уыд Джиоты Владик, Басмач. Чи уыд Басмач ӕмӕ йӕ ныгӕнӕн бон Гуырдзыстон йӕ хӕстон архайд цӕмӕн ӕрурӕдта? Джиоты Владик уыд терегойнаг. Рацыд Афганистаны хӕст. Йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ уыд аразӕг. Цалынмӕ Гуырдзыстон Хуссар Ирыстонмӕ не рбабырста, уӕдмӕ куыста Цхинвалы арӕзтадон тресты. 1989 азы уыд Гафезмӕ хӕстӕг цы фондзуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ арӕзт цыд, уыдон прораб. Иугӕр райгуырӕн бӕстӕ тӕссаг уавӕры бахауд, уӕд ма арӕзтадтӕ кӕй ӕндӕвтой. Йӕ куыст ныууагъта ӕмӕ атагъд кодта райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджыты рӕнхъытӕм. Ныр дӕр ма йӕ уӕзтӕй сӕнкърон лӕууы ауыгъдӕй, ӕниу уый дӕр нӕ аивӕрзт Гуырдзыстонӕй. Владик Афганистан куы хъахъхъӕдта, уӕд дзырд Фыдыбӕстӕйыл куы цыд, уӕд фӕстӕ кӕм фӕлӕууыдаид. Ӕдзухдӕр уыд карздӕр хӕстон позициты. Нӕдӕр трофеймӕ ӕнхъӕлмӕ кастис, нӕдӕр искӕй тӕригъӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кастис. Уый хъахъхъӕдта ӕрмӕстдӕр йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Знаг дӕм куы рацӕуа хӕстимӕ, уӕд ды дӕр йемӕ хӕссыс нӕ фыдмитӕй. Фӕлӕ хӕст куыд у, уымӕ гӕсгӕ. Владик Афганистаны куы службӕ кодта, уӕд ма йемӕ уыд иу ирон салдат. Хӕлӕрттӕ сӕ кӕрӕдзийӕ нӕ хицӕн кодтой. Иу бон хӕстон хӕслӕвӕрд ӕххӕст кӕнынмӕ ацыдысты хицӕнтӕй. Владик фӕстӕмӕ куы ӕрбаздӕхт, уӕд иннӕ лӕппуты афарста йӕ хӕларӕй. Уыдон ын загътой, ома йӕ хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ фӕмард ӕмӕ йӕ сӕ бон рахӕссын нал бацис. Уӕд ӕхсӕвы Владик сыстад, знаджы позицитӕм бахъуызыд ӕмӕ йӕ хӕлары 7 километры йе ккой фӕхаста. Нӕ ныууагъта йӕ хӕлар, йе мироны ӕцӕгӕлон зӕххыл. Владик уый ӕнхъӕл кӕцӕй уыд ӕмӕ йын 10 азы фӕстӕ йӕхи мард дӕр йӕ хӕстон хӕлӕрттӕ ахӕм тыхст уавӕрты рахӕсдзысты. Уынын кодта кӕстӕрӕн дӕр, хистӕрӕн дӕр Ирыстоны тыххӕй куыд хъӕуы тох кӕнын, мӕ куыд хъӕуы ссарын. Райдыдта хӕдзар аразын, мӕ стӕй уӕдмӕ райдыдта хӕст. Мӕ хӕдзар дӕр кӕронмӕ арӕзт нӕ фӕцис, мӕ ӕви журӕг у ӕгъуыст у. Хъуыды кодта сомбоныл, мӕ сомбон рӕсугъддзинадыл, Ирыстоны рӕсугъддзинадыл. Владикы цардвӕндагыл ӕнахуыр хӕстӕгдзинӕдтӕ арӕх ӕмбӕлы. 1985 азы ӕстӕм июны уыд йӕ чындзӕхсӕв. Ӕмӕ та 7 азы фӕстӕ йӕ царды ӕмбӕлӕм ацы бон нысаниуӕгджынӕй. Ӕстӕм июны йын ссардтой йӕ мард. Мӕнӕн дам исты куы рцӕуа, уӕд дам мӕ номӕй кӕмӕ бацӕуай, уыдон дам дын баххуыс кӕнджысты. Мӕ раст загъта сагӕй дӕр. Кӕмӕ бацыдтӕн, уыдон-иу алы хатт дӕр баххуыс кодтой. Йе мбӕлттӕй алчидӕр. Йӕ удыгасӕй-иу мын арӕх кодта Джиоты Юрикы кой Владик. Уый, дам, Ирыстонӕн тынг ӕххуыс кӕны. Мӕстӕй Владик куы нал уыди, уӕд Джиоты Юрикмӕ бацыдтӕн ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ мӕ сывӕллӕтты уый фӕрцы схъомыл кодтон ӕз. Науӕдз дыккӕгӕм азы Гуырдзыстоны сӕргълӕууӕг ссис Эдуард Шеварднадзе ӕмӕ фӕкарздӕр кодта Хуссар Ирыстоны ныхмӕ тыхон архайд. Фӕндзӕм июны райдыдтой штурм кӕнын горӕт Цхинвал ӕмӕ йӕ алыварс хъӕуты. Дзырдтӕй радӕттӕн нӕй ирон хӕстонты бон куыд бацис уыцы штурмы ныхмӕ фӕлӕууын ӕмӕ Гуырдзыстоны тыхты фӕстӕмӕ аздахын. Фӕлӕ та дыккаг бон гуырдзы ног тыхтимӕ рацыдысты. Ӕхсӕзӕм июны сӕ зӕрды уыд Присы хъӕу сисын. Ӕстӕм июнмӕ та Цхинвал штурмӕй сисынвӕнд кодтой. Цӕмӕй хӕстон позицитӕй ӕмхуызон ныхкъуырд лӕвӕрдтаиккой, уый тыххӕй ирон хӕстонтӕ адихтӕ сты ӕмӕ тохы бацыдысты къаддӕр къордтӕй. Басмачы къорд Присмӕ хӕстӕг бахауд ӕрхъулайы, фӕлӕ нӕ фӕтыхстысты. Лӕппутӕ хорз ӕмбӕрстой, иннӕ къордтӕ дӕр хуыздӕр уавӕры кӕй нӕ уыдысты ӕмӕ сӕм ӕххуысмӕ кӕй ничи фӕзындзӕн. Сӕхи тыхтӕй архайдтой ӕрхъула атоныныл. Цалдӕр сахат тохы фӕстӕ лӕппутӕ нӕмыгӕй фӕцух сты. Знаг уӕй уынгӕйӕ йӕ размӕ бырст фӕкарздӕр кодта. Къорды лӕппутӕ фӕхицӕн сты. Гуырдзы сӕ былмӕ бакъуым кодтой. Ирон хӕстонтӕн фервӕзӕн нал уыд. Нӕмгуытӕ ихуарӕгау кодтой. Басмач кӕм тох кодта, уыцы бынатмӕ гуырдзиӕгтӕ бирӕ нымӕцӕй сӕ тыхтӕ сарӕзтой. Басмач иунӕгӕй сӕ ныхмӕ карз тохы ныллӕууыд. Владикӕ базыдта афганец лӕппу, гуырдзиаг лӕппу. Мӕ зыдта, ерын куыд ӕмбӕлдысты, сымбӕлдысты, нӕ зоны, фӕлӕ зыдта, что уый дӕр у афганец. Мӕ куыд зонӕм, афтӕ уыцы лӕппуйӕдӕй нӕдӕр ӕм ӕвналын бауагъта, мӕ стӕй сӕхуыдтӕг дӕр куы федтой, ацы лӕг куыд хӕцыдис, фӕстаг нӕм ион куыд ӕхста. Оствольный гранатомет хӕйы домыди фӕстаг афтӕ вӕрд, мӕ хӕви абон нал фестала, иннӕ нӕмыг иуылдӕр бахарз кодта. Мӕ гуырджы дӕр хӕвиты хӕсгад кодтой, федтой хӕсаг лӕг у. Тӕрсгӕ дӕр ницӕмӕй кодта. Никӕмӕй кодта тӕрсгӕ. Хъуыдыйӕ кӕнын ибон нӕм стӕвдӕр бацыди саударӕг сылгоймаг. Мӕ бафарста, басмӕстӕм чи у. Мӕнӕй куы загътой, уӕд йӕ раздӕр зонӕгыл кодта. Мӕ балӕгъстӕ кодта. Уый размӕ ас сылгоймагӕн йӕ лӕппумӕ заурынчынӕй зауӕй ластой скъорийыл, чъехыл. Мӕ сӕ чъехы баурӕдтой сӕ формалтӕ. Рынчыны носилкъаты райстой скъорийӕ зӕхмӕ. Мӕ афтӕ зӕхмӕ фехстой. Мосуз балӕгъстӕ кодта, зӕгъгӕ, мӕ лӕппуйы марӕг адӕм мын ссарут, мӕ маст, дам, мын сисут. Владик ын баныфсӕвӕрдта. Ныфс ын радта, кӕй йӕ ссардзысты. Ноджы Моше лӕгмарӕгӕн уыдис иу хабармӕ гуырдзиаг уӕлмӕрды Чъехы ирон лӕппуйы ӕргӕвста. Уый та нын загъта къорды хистӕр, нӕ къорды хистӕр Косты Гри. Ссарын зын уыди, ас лӕг ссарын зын уыди. Фӕлӕ Басмачы ныхас загъта ӕм сылгоймагӕн сӕ бавӕрдта, йӕ ныхас сӕххӕст кодта. Басмач ӕмӕ йе мдугӕттӕ нӕ адӕмы сӕрибарады сӕраппонд цардӕн хӕрзбон раджы загътой. Бирӕтӕ сӕ баззадысты хӕсты быдыры дӕр. Баззадысты, фӕлӕ саст нӕ уыдысты. Хӕрисджыны цур уым дӕр йӕ фыццаг бонты куы райдыдтой гуырдзы ссӕуын, адӕмы хъыгдарын, уӕд ӕвзӕрон дӕр бабадтис, точно нӕ зонын, дыууӕ уыдысты, Марлӕн кодтой нӕхъӕн экипаж хӕсӕнгӕрзтимӕ цӕттӕ практически сӕ иунӕгӕй баурӕдта устраммӕ, сӕ бон несси хъӕумӕ басӕмӕ разнаггад кӕнын. Хӕсӕнгарз нӕм уыди тынг цъус. Мӕ автоматы ссарын уый кӕуылты хъуыддаг уыди. Стыр хъуыддаг уыди. Хонеуы хъӕуӕй Турмонеулимӕ, ну, хӕст Турмонеулимӕ нӕ, фӕлӕ Убиат, ну, ам фӕндаг. Патруль кодтой гуырдзиаг неформалтӕ автоматтимӕ. Уалдзикыл ссыдысты. Мӕ Убиатмӕ Турманилы хсӕн иу хидджи ис. Сӕвгӕдӕнджы сур у, фӕлӕ хидджи ис. Мӕ уыцы хидион ӕрбацыдысты, автоматтӕ-иу райдыдтой ӕхсын постмӕ, хъӕумӕ. Мӕ-иу фӕстӕмӕ аздӕхтысты. Владик куы фехъуыста ацы хабар, уӕд загъта, зӕгъгӕ, ӕз автоматтӕн хъӕуы байсын. Акодтой мӕ дыууӕ лӕппуйы, бахъуызыдысты хидмӕ, бахъахъхъӕдтой сӕ. Мӕ рӕстӕг куы рцыди, уӕд сӕ Владик скуынӕг кодта ӕмӕ сӕ автоматтӕ сын рахаста. Басмачыл цыд 32 азы. Фӕмард. Фӕлӕ Басмачы архайд Ирыстоны хӕрзӕбонӕн ууыл нӕ фӕцис. Йӕ ныгӕнӕны бон хӕст урӕд ӕрцыд. Мардӕй дӕр бахъахъхъӕдта цалдӕр адӕймаджы цард. Йӕ ныгӕнӕн бон ничи фӕмард Ирыстоны. Басмач ӕмӕ йӕ фӕлтӕры бӕллиц та уыд, цӕмӕй Ирыстоны знӕгты къухӕй мачиуал амардаид, ӕмӕ ныр сӕххӕст сӕ бӕллиц. Ирыстоны кӕстӕртӕ ныр цӕрынц ӕдасӕй, сӕ сӕрмӕ ис сабыр арв. Ӕмӕ сӕрыстыр сты, сӕ цард уыдон сӕраппонд чи рхаста, уыдонӕй. Хӕсты историаты ис ахӕм моменттӕ, мӕ иу лӕджы тыххӕй баурӕдтой хӕст. Кӕнӕ баурӕдтой олимпиадӕты тыххӕй. Кӕнӕ иу лӕджы тыххӕй. Мӕ ахӕм иу лӕгтӕй у Владик Басмач дӕр. Куы йӕ фӕсӕфи знагы нӕмыгӕй, мӕ куы фӕмард ис, уӕд ӕй фехъусын кодтой гуырдзиӕгтӕ сӕхуыдтӕг. Мӕ сӕ ныхасы уыди, мӕнӕ афтӕ кӕй загътаккой, уӕ хъайтар, фӕлӕ загътой, мӕнӕ уӕ хӕсӕг лӕгы ахӕссут. Мӕ куы амардис, ӕусы бон практически иу суткӕ хӕст ӕрлӕууыдис. Мӕ хӕуи журӕг у ӕвӕлстуг. Знаг дӕр ын кад кодта. Мӕ ибон ӕхстмаршамӕ чидӕр адӕм айвӕрзуй дӕр уже кӕуылты хъуыддаг у. Мӕ уыди Владик Басмач. Владикӕн нӕ бантыстис абоны бонмӕ сӕрӕн. Фӕмардис хӕстон операци хӕстгӕнгӕ. Йӕ уд радта Ирыстоны хӕдбардзинады тыххӕй. Йӕ бинонтимӕ сывӕллӕттӕ сидзӕрӕй баззадысты. Рӕстӕгмӕ хӕст фӕци, ма абоны онг сӕ хисӕдтӕ раивтам. Алкӕмӕн дӕр йӕ ныхас уыди, ӕмӕ сӕ лӕппутӕ сӕ уд радтой Ирыстоны тыххӕй, адӕмы тыххӕй. Уыдонӕн сӕ хъӕбултӕй ӕус хъӕбултӕ хицауад рохуӕттӕ нӕ уыдысты. Ӕмӕ стыр ныфс и абоны хицауад сӕ нӕ ферох кӕндзысты. Басмач ӕмӕ йӕ хӕстон фӕлтӕрӕн сӕ нӕмттӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ фыст ӕрцыдысты историйы. Сӕ цыбыр ӕмӕ уӕззау цардвӕндагыл равдыстой стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинад. Сӕ кой айхъуыст дунейыл, ӕмӕ сӕ бакӕнгӕ хӕстон архайды фӕрцы сӕ ном цӕргӕйӕ баззайдзӕн ӕнустӕм.